Bore da iawn i chi gyd a chroeso i'r oedfa fyreuol. Mae'n hyfryd i weld chi yn aelodau yn gyfeillion ac yn ymwelwyr. We are a little less than usual of our regular people, but as ever, when our regular members are away, we have many visitors, and it's lovely to see you and welcome you. I'm sure a lot of the regulars might be running this morning in the marathon. Doubt it, but no, I know a lot, especially the south of the river, haven't ventured in today because of the marathon, big marathon in London. Ond mae'n hyfryd i weld chi, gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli gyda'n gilydd. Hope we all have a blessing of worshipping together. And we join together now in our opening hymn, 246, 246. Diw tair nasa ar y ddeiar o'r gorllewin pell i'r de, cymerfeddiant o'r ardaloedd pellaf twyllaf i syne, hael cyfiawnder, llanw'r ddeiar fawr a thras. 246. Sain moliant yn amgylchu'r Dwi'n troi at Efengil Ioan ar gyfer ein darlleniad y bore yma. We turn to John's Gospel. I'm in John's Gospel, chapter 14, and the first 14 verses. If you're following in the English Bibles, in your pews, we're on page
1097. 1097, and in the Welsh and y Gymraeg ar dudalen 119, 119 in the Welsh. A portion of scripture which I know is close, very close to many people's hearts, and has been a comfort, a great comfort to many, especially in times of grief and bereavement, and in other times, hard times in life. So it's John chapter 14, verses 1 to 14. Peidiwch a gadael I ddim cynhyrfu'ch calon, neu na thrasiodau'r eich calon, fel yn yr hen gyfeithiad. Peidiwch a gadael I ddim cynhyrfu'ch calon. Credwch yn niw a chredwch yno fi. Yn hi fy nhad y mae llawer o drigfannau. Pe na byddai felly, a fyddwn ni wedi dweud wrthych fy mod yn mynd I baratoi lle I chwi. Ac os af a pharatoi lle I chwi, fe ddo fy nôl, a'ch cymryd chwi ata fy hun, mwyn I chwythau fod lle rwy fi. Fe wyddoch y ffordd i'r lle rwy fi'n mynd. Meddai Thomas wrtho, arglwydd, ni wyddo mi ble rwyt yn mynd, sut y gallwn ni wybod y ffordd? Dywedodd Iesu wrtho, my fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad ond trwy fi. Os ydych wedi fod nabod I, byddwch yn adnabod y tad hefyd. Yn wir, yr ydych bellach yn ei adnabod ef ac wedi I weld ef. Meddai Philip wrtho, arglwydd, dangos I ni y tad a bydd hynny'n ddigon I ni. Atebodd Iesu ef, a wyf wedi bod gyda chwi cyhyd heb I ti fod nabod, Philip? A mae'r sawl sydd wedi fy ngweld I wedi gweld y tad. Sut y medryd I ddweud dangos y tad I ni? Ond nid wyt yn credu fy mod I yn y tad a'r tad yno fi? Y geiriau yr wyf fi'n ei dweud wrthych, nid ohono fy hun yr wyf yn ei llefaru. Y tad sy'n aros yno fi sydd yn gwneud ei weithredoedd ei hun. Credwch fi pan ddyweda fy mod I yn y tad a'r tad yno fi. Neu yntai, credwch ar sail y gweithredoedd ei hunain. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, bydd pwy bynnag sy'n credu yno fi hefyd yn gwneud y gweithredoedd yr wyf fi'n ei gwneud. Yn wir, bydd yn gwneud rhai mwy na'r heini, oherwydd fy mod i'n mynd at y tad. Bydd bynnag a ofynnwch yn fy enw I fe'i gwnaf, mwyn i'r tad gael I ogoneddu yn y mab. Os gofynnwch unrhyw beth I mi, yn fy enw I fe'i gwnaf. Ychwaneged yw I fendith at y darllen a'r gwrando hefyd o'i air. Ac fe unwn ni I ganu ein hael, emyn sef 693, 693. O Iesu, hael cyfiawnder I ni di, canu am hael cyfiawnder yn yr emyn agoriadol, felly dilyn y thema, da iawn. Wil, 693, o Iesu, hael cyfiawnder glân, llanw fy mron ath nefol dan, disgleiria ar fy enaid gwan, nes dod o'r anial fyd i'r lan. 693.
Cyfle i ni nawr yn ôl ein harfer I droi at Dduw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Cydweddiw. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddier dy enw a deled y deyrnas. Dyna eiriau byddwn yn ei hadrodd neu gannu bron ym mhob oed yma. Ac wrth I ni nawr ddod ger dyfron, disgyn ni heddiw eu credu nhw ac i'w gweithredu nhw hefyd yn ein bywydau. As we now draw near to you in prayer, O God, we thank you firstly that we're able to do so, that we have a way to come to you, and that through your Son, Jesus Christ. We who've strayed away from you so often, we who've forgotten about you so often, we thank you for those opening and welcoming arms which welcome us back to the fold, as it were, and give us a second chance. Mi glywaf dyner lais yn galw arna fi I ddod a golchi meiau I gyd yn afon Calvary. And we praise you once more that you are an active God, not a passive God. You are active in our lives, not only a God on the pages of history, but working in our individual lives. And you're not detached from our world, unconcerned about our daily lives, but are involved in every aspect of our experiences. Ac I ni'n cyflwyno ein byd yn ei holl drafferthion a'i ofidiau I chi yn awr y bore yma. We pray especially this morning for those in Sudan. We've heard over these past day or two the terrible conflict there and turmoil in Sudan, and the ongoing war and conflict in Ukraine and many, many other places. We pray for this world, this war-torn world of ours, which, as I often say, we are living contrary to the way in which you would have us live. Maddau ni o arglwydd, ein bod yn mynnu ein ffordd ni ein hunain, yn hytrach na ddilyn dy ddeddfau a thorchmynion di. Tynnu atat yn awr o arglwydd, tynnu y nes atat yn ystod yr oedfa arbennig hon. Tynnu o afael y pethau hynny sydd yn gallu ein rhwystro ni rhag dy weld I a rhag dy ddoli di yn iawn. Ein hunanoldeb ni'n meddwl am ein hunain yn aml. Our selfishness, we often think of ourselves only. Ein balchder, our pride, ein trachwant, ein difrawder at ein gilydd yn aml. Caniatau ni nawr I ddod mor agos ac y medrwn ni ata ti y bore yma. Fel y gallwm deimlo'r hun dy gariad I yn gweithio yn ein calonau ni. I draws newid ein cymeriadau ni fel ein bod ni yn debycach I Iesu Grist yn byw o na bawn yn fwy tebyg I Iesu Grist yn byw yn llwyr gysegru mywyd I wasanaethu Duw. Oh, that we were more like Jesus in our dealings with each other and with others. We thank you for your love and concern for us, although we tend to forget about it so often. We don't realize it at times. A God full of mercy, always ready to forgive and to accept. Prepared to give us the benefit of the doubt. And always ready and eager to wipe the slate clean as long as we come in the right spirit of repentance. I ni'n cydnabod ein ffaileddau yn agored iawn o'th flaen di. Ni'n ymwybodol iawn
o'n amherffeithrwydd ni. Ond derbyn ni nawr, yn y modd ac yn yr ysbryd i ni'n cyflwyno ein gweddiau. I ni'n cofio am bawb sy'n mynnu lle yn ein gweddiau, ni di enwi y Sudan yn barod y bore yma. Ond i ni'n cyflwyno unigolion ger dyfron, rai o deulu ffydd yn yr eglwys hon, i ni'n meddwl am rai sydd yn profi galar ar hyn o bryd. Bydd gyda nhw. Rheini sydd yn profi afiechyd, a llesgedd a gweiledd. Bydd yn gefn ac yn gymorth iddyn nhw. Gad iddyn nhw deimlo nawr bod yna rywrai yn cofio amdani nhw ac yn meddwl amdani nhw yn ein gweddiau cyhoeddus fel hyn. A chofio amdano ni hefyd. Clyw ein hymbiliadau ni ac edrych arnom ni mewn trigaredd ac mewn meddeiant, a mae'n bod yn gofyn y cyfan oll yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd a'n hiachawdwr, Iesu Grist. Amen. Wel, bore da, chroeso cynnes i bawb yn aelodau, yn gyfeillion ac yn ymwelwyr i'n Hoedfa bore yma. Very warm welcome to members, friends and visitors to our service this morning. A croeso hefyd i bawb sy'n ymuno ni ar YouTube. A ni'n diolchgar iawn i Gweinidog am ei arweiniad ac i Will am ei gyfraniad a'i gyfeiliant wrth yr organ. As usual, there'll be an evening service here at 6 with Rob in the pulpit. A Sul nesaf bydd yn gweinidog wrth y lliw yn hefyd yn oedfawn y bore a'r hwyr gyda chylch trafod am hanner awr wedi 4. A dydd Mercher, canol dydd, bydd oedfa anffurfiol yn y neuadd islaw gyda the a chyfle i gymdeithasu i ddilyn. A mae'n dristwch gyda fi orfod cyhoeddi y bydd angladd Mary Wintle
un o'n hanwyl aelodau ar fair pedwerydd yn amlosgfa slaw am hanner awr wedi hanner dydd. Maer pedwerydd. Nawr, newyddion gwych. Llongyfarchiadau Gwr Llundain ar ei llwyddiant yn yr wyl Ban Geltydd. Y tro cyntaf i nhw gystadlu a 2 ail wobr. Un yn y côr cymysg a'r llall yn y côr agored. A ni'n falch iawn ohonyn nhw. Ac dwi'n siŵr bod nhw wedi cael amser da a digon o hwyl hefyd. A hefyd, mae'n pleser mawr i'w cael llongyfarch Dafydd Jones ar ennill gwobr arbennig nos Wener yn y Wigmore Hall, sef a Ferrier Loveday Song Prize. It's a hugely prestigious award, and we congratulate David on his fantastic achievement, and we're very proud of him in our chapel community. Right, there are some... Tudor has organised tickets for going to Sian Phillips' question and answer session this afternoon in Tabart Theatre in Chiswick at 3 o'clock. There are still some tickets. Due to illness, there are some spare tickets. So if you're interested in joining in at the last moment, please have a word with Tudor. Tickets are also available for our celebrity organ recital on July the 1st at 2 o'clock with Thomas Trotter performing. Tickets are available from y tocynnau wrth Rob ac wrth Paul. Rhywbeth i edrych mlaen at hwn fawr. Cofiwch ddod lawr i'r neuadd i cael te a chyfle am sgwrs ar ôl yr oedfa. Ac yn nawr fe ddawn nhw amgylch i dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr. Roddion a ddagwn i ti ar glwyddiwr, a diolch am dderbyn yn gysonodd y stwr. Yn llawen y gnawn a'n haddyn edanghyd, i fwynau'n tystiolaeth i ti yn y byd. Amen. Da iawn, os alla i ychwanegu fy llongyfarchiadau personol i gyntaf i'r côr am ei llwyddiant allan yn yr Iwerddon ac i Dafydd wrth gwrs am ennill y gystadleuaeth. Fe wedes i pan ddath i ganu i ni yn y gymdeithas. Na chi arwydd o gymeriad Dafydd, mae e'n canu yn y prif naiaddau ac yn ennill y prif wobrau, ond mae hefyd yn fodloni dod atom ni i ganu yn y gymdeithas bach Pnawn Sadwrn hefyd. Ac i ni'n hynod falch ono ti ac yn edrych mlaen yn eiddgar i ddilyn dy yrfa di, a dwi'n gwybod bydde di ddim yn angofio amdano ni fan hyn yn Eglwys Gymraeg Canol Llyn. Bydd rhaid nawr
a dwi'n dweud yn gyhoeddus, I'm saying publicly, we'll have to arrange next time, well, I say next time, but when you're available to sing for us in the service, it would be lovely to hear you singing in the service. So we'll arrange that sooner rather than later. Da iawn. Felly, fe unwn ni I ganu rhif 698, 698. Boed fy nghalon I ti'n deml, boed fy ysbryd I ti'n nith, ac o fewn y drigfan yma aros, Iesu, aros byth, gwledd wastadol fydd dy bresenoldeb un. 698. A diolch I Will am ddewis yr ymyneb bore yma mor addas ar gyfer beth sydd â fi rannu â chi.
it's not fashion. It was fashionable, of course, for Williams, Pantycelyn, to look toward the other world. Dyn di-eithwr ydw I fyma, draw mae'n enedigol wlad. I am a stranger here in this land. Beyond is the land I'm aiming for. That's my land of birth, maen nhw'n gweud. And it's with that theme that I stay really this morning. Gyda'r geiriau cyfarwydd yna. Darllenes I ar ddechrau'r oedfa. Na thrallhoder eich calon, yn yr hen gyfeithiad. Yr ydych yn credu yn niw, credwch yn ofinnau hefyd. Let not your hearts be troubled. You believe in God. Many say that they believe in God. Yet, it's as if they can't believe in Jesus. Believe also in me. Nawr, hyd at yr amser yma yn hanesyddol, o fewn cyd-destun hanesyddol, o lefaru y geiriau yma, roedd y disgyblion ond wedi byw bywyd esmwyth a chysgodol iawn mewn gwirionedd, ond wedi cael ambell I drafferth, ambell I erlyd, ynddo fe. Ond oedd Iesu wedi bod gyda nhw, yn eu cwmni, yn gyson, yn eu harwain nhw, ac yn eu dysgu nhw, ac yn eu bugeilio nhw, fel bugail gofalus. But everything was about to change for the disciples. They were about to be left alone, totally alone, to fend for themselves, as it were, without the guidance and the company of Jesus, who'd been with them all the time. Their master and leader was about to be taken from them. A chymo, dos yr un ohonom ni yn gallu osgoi problemau a thrafferthion mewn bywyd. Dos? Chymo, dos dim un ohonom ni yn eithriad yn ni o beth. Mae gofidiau a thrafferthion maen nhw'n sicr o ddod I gwrdd â ni. Pob yr un ohonom ni. Mae hefyd, fel sa ambell un, yn profi mwy o broblemau na'i gilydd. Ni'n sôn am rai maen nhw'n cael mwy o'i siar o ofid, yndyn nhw? Ambell I deulu, ambell I unigolyn. And there seem to be a lot of problems in the world today. I say today, but, well, was it ever thus, really? Ym mhob oes a gwareiddiad, dear me. But politically, economically, socially, I mentioned about Sudan now in the prayer, all these wars and conflicts, the ongoing war in Ukraine, as I often say, there are hundreds of wars going on now this morning in other places as well. And you know, all these outward things and problems, they can add to our own personal state of mind as well at times. And of course, there can be problems at home, health problems, sickness, anxiety, bereavement. We've mentioned now about Mary and her funeral. We think of Anne and the family, a phawb arall sydd yn profi, mae yna rhywun yn profi ryw alar neu ofid bob awr o bob dydd, yn dos? None of us can escape trouble in life. Ond chi mod pan gallwn ni ddweud gydag argyhoeddiad y geiriau yma, ym mha bynnag sefyllfa a gwelwn ni yn gilydd ynddo, na thrallhoder eich calon. Peidiwch a gadael I ddim gynhyrfu eich calon, y beth mae'n gweud yn y Gymraeg, credwch yn niw, credwch yn ofinnau hefyd. Now, I think the New Welsh translation, I say the New Welsh translation, the New Old Welsh translation, the 1988 translation, is much stronger and forthright than the English. The English says, let not your hearts be troubled. Yeah, good, da iawn. The Welsh says, don't let anything trouble your heart. Well, dear me. Peidiwch a gadael I ddim gynhyrfu'ch calon. Mae Bible.net, mae'n gadael y galon mas. Peidiwch cynhyrfu. Na gyd mae'n gweud yn Bible.net. My get out of jail card, as I often say, is easier said than done. Ynddo fe?
How can I stand here this morning and say, don't let anything trouble your heart? Dear me. Because there are things that are obviously going to trouble your heart. Ond, sylwn ni bore yma, bod y geiriau yma yn rai amserol iawn. They're very timely words. These are very, very timely words. Achos pan chi'n meddwl amdano fe, beth yw'r pwynt o gwbl i ddweud, peidiwch a gadael i ddim cynnyrfu'ch calon pan mae popeth yn mynd yn dda. Yeah? Pan mae'n heilwen i gyd yn eich bywydau. We have sound and timely advice here, because that in any time of trouble, a troubled heart won't necessarily help you in your difficulties or help us get out of our difficulties. Yes, it might be dark, but the darkness of our own hearts and spirits isn't going to lighten our way. Mae nos a Duw, dwi'n hoff iawn o'r cwpled na mewn emyn, mae nos a Duw yn llawer gwell na golau ddydd a Duw ymhell. Mae calon wedi'i chynhyrfu, pan chi'n meddwl amdano fe, mae dim ond yn mynd i dynnu oddi wrtho ni ar ychydig o gysur, ar ychydig o lywenydd sydd gyda ni mewn amser o ofid, ynddo e? Os i ni wedi syrthio'n isel, gallwch chi fod yn sicr o un peth, byddwch chi wedi syrthio'n isfydd, o'n i bai am y breichiau tragwyddol na sydd oedd i tanno ti bob amser, yn eich cynnal ac yn eich cadw chi. And doesn't a troubled heart really make things worse? It doesn't help. It magnifies and misrepresents, usually, any kind of trouble. If we have a relatively small trouble to face, dear me, a troubled heart will make it even bigger. It'll make a molehill into a mountain. I've mentioned this before in another sermon. I can remember I was in a particular job once, and there was a big board meeting coming up. And I had to prepare papers and financial things, which wasn't my forte at all, dear me. And I worried and worried and worried. I don't think I slept really for a month or two, perhaps, before this meeting. Awful. And the meeting came, and the meeting went. And I thought to myself, why? Now, I'm not saying that we can't worry about things. It's good to worry about certain things, obviously. We've got an edge on things. But I thought, what good did that 2 months of sleepless nights do me? Yeah? It made it worse. It didn't make it any better. Wel, fe naid, dos ymlaen, medda Williams, yn un o'i ymynau mawr. Dyw'r bryniau sydd ger llaw, un gronyn uwch, un gronyn mwy na hwy a gwrddais draw. Dangrediniaeth gaeth, ath ofnau maith a'i ri, sy'n peri it feddwl a rwystrau ddaw yn fwy na rwystrau a fi. Yeah, as long as we don't lose heart completely, we haven't lost the day. If it doesn't break you, it builds you. Which leads me to my second point this morning. The advice given is not only very timely advice, but it's very practical advice. Very, very practical advice. Ymarferol iawn. Achos mae modd i chi wneud y peth. Gallwch chi wneud eto, dwi'n dweud, haws dweud na gwneud. Yes, I freely admit, much easier said than done, but we are able to do it. Mae modd i ni gadw ein calonau rhag cynhyrfu, achos mae Iesu hun yn awgrymu'r ffordd i ni. Mae rhaid cael ffydd i ddechrau. Mae rhaid i chi gael ffydd. Mae hynny'n ran anatod. Chi'n cofio'r benod fawr honno ar ffydd yn Hebreaid. A nawr y mae ffydd yn warant o bethau a gobeithir amdanynt ac yn sicrwydd o bethau na ellir ei gweld. The assurance of things hoped for, yes? The conviction of things not seen. Ond heb ffydd y mae'n amhosib ryngu i fod ef, oherwydd rhaid i'r sawl sy'n dod at Dduw gredu i fod a'i fod yn gwobrwyo'r sawl sydd yn ei geisio.
Read through that mighty chapter of Hebrews in your own time. That's your homework now for the week. Yeah? The chapter 11 of Hebrews. And then you'll see what faith has done in the past, what it's still doing today, and what it will do in the future. Beth nath Dyw mewn hanes, mae'n gallu gwneud yr un peth heddiw o hyd, yr un ddoi heddiw ac yn dragywydd. Chymod, mae'n ryfedd i mi, dwi wedi awgrymu'r peth yn barod, bod rai yn dweud, o, dwi'n credu yn niw, allai credu mewn bod uwch, ond dwi'n methu credu yn Iesu Grist fel mab Dyw. Chymod, mae'r ateb yn cael ei grynhoi mewn cwta hanner brawddeg yn yr adran hon o'r sgrythyr. Yr ydych yn credu yn niw, credwch yn ofinnau hefyd. There are also things which we have now that the apostles themselves didn't have. Things to help us. We have the experience and the actions of over 2,000 years of God's work and guidance and influence in Christ throughout the world after his death and resurrection. Of course, we also have the great gift of the Holy Spirit, yr ysbryd glân. Byddwn yn dathlu'r Pentecost, y Silgwyn, mewn cwpl o wythnosau. Gyda llaw gobeithio, allwch chi ddod i'r cwrdd yr hwyr am 6 pryd hynny pan bydd holl eglwysi Westminster yn dod at ei gilydd fan hyn. Y cysurwr mawr ei hun, ni'n hannog ni mlaen yn ei waith. We also have the whole of Scriptures. The New Testament, the Gospels, including the words of Christ himself. They only had a part of the Old Testament. Ie, na thrallchoder eich calon. Let not your hearts be troubled. We have practical things to help us on our way. Pethau ymarferol. Sy'n farwen ni at y pwynt ola dwi am rannu gyda chi bore yma. Sef bod y geiriau yma a'r cyngor yma yn rai doeth iawn. These are very wise words, because not all advice you will have is wise advice. Yeah? Timely, practical, and wise. Wise and sensible words for us to listen to. Maen nhw'n eiriau doeth yn gyntaf, oherwydd bod Iesu hun wedi llefaru nhw. A mae hynny'n bwysig iawn i gofio, achos allwch chi feddwl, allwch chi weithio fi y bore yma am enghraifft o unrhyw eiriau anoeth lefarodd Iesu Grist eriod. Yeah? I'd like to know if you can tell me of any unwise words that Jesus ever spoke before. A dyma eiriau wrth gwrs gan y gŵr oedd yn wr o fudus a chynefu nadolir, yndyfe? A man of sorrows, unacquainted with grief, yet he could say these words, let not your hearts be troubled. Jesus was about to be troubled like no other man or human being on the face of the earth had ever been troubled before. Yet among his very, very last words were these, let not your hearts be troubled. Maen nhw'n doeth, wrth gwrs, am ei bod nhw yn cyfeirio ato fe ac at Dduw, ynddo fe? They point to him and to God. You believe in God, believe also in me. Maen nhw'n doeth am ei bod nhw yn sôn amdano fe yn gweithredu. They speak of him in his action, and what an action. Ar wyf yn mynd i baratoi lle i chwi. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, ynddo fe? Maen nhw'n ddoeth am ei bod nhw'n sôn am dragwyddoldeb. They talk and hint of eternity. And you know, if you have advice and timely and practical words, they can be very useful for a time, for a few weeks or a few months or even a few years. But dear me, when you have advice for eternity, take heed. Take heed of them. Maen nhw'n gwerthu hystyried nhw. Maen nhw'n gwerthu trysori. Maen nhw'n gwerthu credu. Ac os a fy pharatoi lle i chwi, fydd o fy nôl a'ch cymryd chi ata fy hun. If I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. Yeah? Forever with the Lord, amen,
so let it be. Dwi'n hoff iawn o'r ddelwedd yna yn emyn James Montgomery, ynddo fe. Chi'n cofio'r emyn, yet nightly pitch my moving tent, a day's march nearer home. Yeah? And isn't that what we're all doing in life? And that's not being morbid this morning, that's being realistic. Codwn ein calonau ni felly y bore yma. Yeah? I ni wynebu'r cyfeiriad iawn, cofiwch. Mae ein camre ni a mynd i'r cyfeiriad iawn. Ymlaen mae canan, maen nhw'n gweud. Na thrallhoder eich calon. Yr ydych yn credu yn niw, credwch yn ofinnau hefyd, a credwch yn Iesu Grist a'i holl addewidion i ni yn y byd hwn ac yn y byd a ddaw hefyd. A hynny er gogoniant i'w enw. Amen. Ac fe ganwn ni gyda'n gilydd i ddyweddu ein hoedfa foreol. 379, 379. Da iawn, a geiriau eto addas iawn i orffen. Lle bynnag wyt o Grist, mae bywyd pur i flas, mae ysbryd ynom rym a gloiw ffrydiau gras. Mae yno fwynder hedd i gyfoethogi'n byw. Lle bynnag wyt o Grist, cawn weled wyneb diw. 379.
Be bynnag wyt o Christ. Gawn ni roi ein gofal nawr i'r arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Let not your hearts be troubled. Ye believe in God, believe also in me. Gollwng ni yn awr o dadnefol o dan dyfendith gyfoethog, a bydde di ras ein harglwydd ni Iesu Grist, a chariad Dyw, a chymdeithas yr ysbryd glân ni, weithio aros gyda ni ac i weithio ynom ni a thrwom ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.